Khaya San Gabán Ch'umaqa markan yapumpi jakasirinakasti sayt'ayapxänwa irnaqäwinakapxa, qullir jilat kullakanakampi suma uñjayasiñataki. Freddy Silpanuca, jupasti jakasiwa, Lanlacuni ayllunwa. Ukansti janiwa utjkiti yatiñani qulliri, ukhamarusa qullanakasa. Aka Ch'umaqa markanxa janiw utjkiti qullanakaxa. Nanakaxa umapxtxa quranakakwa qullasañatakixa. Akir wakiyawisti wali askiwa nanakatakixa. Khitinakati qullirinakamp uñjayasipkäna, taqi jupanakasti inakiwa qullanakxa katuqasipxäna Seguro Integral de Salud uka tuqita. Ukhamarusa yatxatapxarakïnwa programas sociales kamachinakap tuqitsa. Esta medicinita es para Churapxituwa gastritis qullasañataki. Aka qullax ukatakiw sapxituwa. Gracias a las leyes que nos informamos, ¿no? Nanakaxa yatxatapxtwa kamachinak tuqita. Ukhamata warminakasa yatipxañapataki ch'atäwinak tuqitsa. Ukhamata pisintayañataki warminakar jichhk'anchäwinaksa. Akiri jach'a uru yanapt'äwisti satarakiwa Pusiri Caravana para el Desarrollo y la Inclusión. Ukanxa Devida uka tuqin irnaqirinakasti sumwa yatiyapxäna café, cacao, ukhamaraki muxsa achu yapuchäwinak tuqita. El objetivo principal es precisamente hacer Akasti wakiyatawa yanapt'äwinak puriyañataki taqi ayllunakaru. Ukan jakasirinakaxa janiw qullayasipkiti yatir qullirinakampixa, jichhürjama wakiyäwinxa. Ukhama aski amtäwinakampiwa Devida tuqin irnaqirinakaxa wakiyapxäna taqi jupanakaru yanapt'añataki, qullañanakampi ukhamaraki yatichäwinaka jach'añchañatakisa.